Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme İza ra'eytumul hilale fesumu ve iza ra'eytumuhu feeftiru. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ninki qachoniki hilal oyini ko'rsanglar ro'za tutinglar va qachoniki ko'rsanglar shu hilal oyini feeftiru, ya'ni iftor qilinglar, ya'ni ro'za tutmanglar, ro'zani tugatinglar degan Payg'ambar alayhissalatu vassalamniki mushuniki so'ziniki bobidir deydi endi. Biz endi Kitab-ı Savm degan shu kitobga keldik. Endi kitob kelib oldingi darsimizda ro'za degan qandaq ibodat, uniki dunyo va oxirat, uniki moddiy va ma'naviy foydasi nima? Agar to'y qilolmash, to'y qilolmay, asli to'y qilish kerak, undan to'y qilolmay shundoq o'z nafsini gunohga soqitib qolsa, gunoh tushishniki ehtimolidan shundoq qo'rqqan bo'lsa, ro'za tutsin. Ya'ni ro'zaniki shundoq cho'ng bir manfaat va shundoq bir ulug' ibodat degan mazmunda buni da dars qildik. Dars qilgandan keyin endi bu Ramazon oyiniki, ya'ni ro'zaniki shu, ya'ni ro'za degan bir ibodat bor, buni tutadigan bo'ldik. Tutgan bo'lgandan keyin bu ro'za degan bu ibodatniki muayyan bir vaqt bo'lgan bo'ldi. U vaqt qavm mana Ramazon oyi deydigan hijriy kalendari bo'yicha, qamariy oy bo'yicha mana Ramazon oyi deydigan bir oy bor. Mana shu oyniki o'zida ro'za tutgan bo'ldik. Undan bo'lgandan keyin bizniki bu ro'zaniki ibodatning o'zi 9-oydan iborat bo'lgan mana shu Ramazon oyi. Ramazon oyidan iborat bo'lgan bu oyda tutgan bo'lgandan keyin bu Ramazon oyiniki o'zi mana bu Ramazon oyini osmondagi oyga qaroqlik. Ramazonniki qaysi vaqti bo'lganligini osmondagi oyga qaroq bo'lgandan keyin osmondagi oyniki boshda chiqishniki o'zini arabcha tilda hilal deydi, ya'ni 3 kun atrofida chiqqan oyniki o'zini hilal deydi. Shuningdek ham oxirida 3 kun qilib qolgan vaqtni o'zidami shundoq qilib qolgan oyniki o'zini ya'ni hilal, ya'ni asosan boshda oyniki chiqqan vaqtning o'zidagi 3 kunlik atrofida bo'lgan oyni hilal deydigan gap bor. Shu hozir mayada Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalatu vassalamniki ma hadisini qo'yish orqali, ya'ni siz mana ro'zadan iborat bo'lgan bu ibodatni qilishda Ramazon oyiga bog'liq. Ramazon oyiniki mana boshlanishi hilal oyi bilan boshlandi. Unda bo'lgandiki bu oyniki boshlanishini o'zini siz hilal oyini ko'rib turib anadiki nima qiling, buni o'qing, tuting ro'zani deydi. Endi bu oyniki o'zi tugagan vaqtning o'zidami yana shu oyga qarab turib anadiki Ramazon ro'zadan iborat bo'lgan bu oyniki bir oy to'shibdi, ya'ni tugabdi deb uni nima qiling, tugating. Tugatib shuni bu oyniki o'zi nima bo'ladi, Shavvol oyigacha kirgan bo'ladi degan men shu mazmundagi so'zini bu yerda bab qildi. Qandaki, ya'ni demak bu ro'zadan iborat bo'lgan bu ibodatniki o'zi mana oyga bog'liq bo'lgandan keyin oyniki o'zi nemishqa oyga bog'liq bo'ladi? Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda yasalunaka anil ahillati va yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas val hajj degan nima var oyat var. Ya'ni bu oyatda insonlar nima uchun ya Rasululloh bu otni oyniki o'zi boshda chiqqan vaqt o'zida insonlarniki qishga o'xshash kichik chiqib, unidagi tadrijiy holatda yo'g'inab, yo'g'ongandan keyin mana unidagi yana tadrijiy holatda mushtaq kichiklab yo'qolib ketdi ekan. Bu nima ish bundoq bo'ladi deb so'raydi. So'ragan vaqt o'zida bu ishni kim qiladi, buniki shakli qandoq bo'ladi deb mana bu astronomiya ilminiki bu asli mohiyatidan bo'lgan bu oyniki ya'ni yo'g'inash va kichiklashdan iborat bo'lgan mana quyoshlar yer shariniki orliqqa oyniki kirish orqali mana mushundoq bo'lgan bir sababni so'ragan. Nima bundoq bo'ladi deb. So'ragan vaqtingizda Alloh taolo bularga sizga u ish muhim emas hozir. Sizga u yilqi boshda kichiklab va kichik chiqib, undan keyin yo'g'lab, undan keyin mana tadrijiy holatda kichiklab u yo'qoshniki o'zi bu astronomiya ila astronomiya ilmida bo'ladi. Bo'lgandan keyin bu siz uchun bu muhim emas hozir siz uchun. Buni insonlar ma payg'ambarniki zamonida siz mana uchun o'qib olishingiz kerak. Bu sizga eng muhim bo'lgandiki mo'min musulmonlarga nisbatan bu nima bu? Mo'min musulmonlarga nisbatan sizga ibodat muhim. Ibodatniki mana asosan hilol oygacha qamar oygacha bog'liqlik. Unda bo'lgandan keyin bu oyniki boshda mushtaq kichik chiqib, uni yo'g'lab, uni kishilar mushtaq qilishi insonlarniki kunlik mana haftalik yoki oylik ibodatniki o'zini muayyan uqtirib bersin. Chunki ibodatniki ko'pinchisi yo yil yo oyga bog'liq. Unda bo'lgandan keyin bu e'tibor bilan mana buniki muayyan bir vaqtni uqsin deb Alloh taolo men mushu sababdan bunichu mushundaqchu qilib berdi. Va shuningdek mana undan boshqa eng cho'ng bir ibodat bor, u haj. Mana hajniki muayyan bir vaqtini uqtirib bersin deb men mushundaqchu qildi degan oyat bor. Mana bu oyatda insonlar uchun muayyan o'ziniki ibodat qildigan vaqtini muayyan men o'qish uchun qilib berdi, mushtaq bo'ladi dedi. Shu ibodatning ichida Ramazon ro'za iyi. Mana ro'za ibodat, bu ro'za ibodatning o'zi oyga bog'liq, osmondagi oyga bog'liq va undan boshqa zakot va undan boshqa ayollarniki iddatni chiqish chiqmaslik hammasi men oyga nima u bog'liq. Hijriy oyga, qamariy oyga. Bu milodiy oy bilan bu dinimizning ishi yo'q. Dinimizning ishi yo'q. Hem de yeni birse en muhim bo'lgan bir ibodat qavu haj. Mana hajniki o'zimi qamariy oyga nima bog'liq. Ya'ni osmondagi oyniki, ya'ni 12 oyga bog'liq. Endi o'gandan keyin 12 oy har bir ibodat mana asosan shu osmondagi oyga bog'liq bo'lgandan keyin unda bo'lgandan keyin ma ayubdi, a ayubdi, manda qilibdi, mayaga asqabdi, mana ma chiqibdi deb buni o'qish uchun shu Alloh taolo mushning uchun yaratdi buni. Mushning uchun mushundaq kishilaydigan, cho'nglaydigan shu qilib berdi dedi. Degandan keyin shu oyniki shu oyatga asosan ya'ni ro'za oyiniki o'zi oyda bo'lgan bo'ldi. Oyniki o'zi Ramazon oyi ekan. Ramazon oyiniki mana boshda chiqib, uni kichiklab, uni yo'qab ishtaq qildi. Unda bo'lganki buni chiqishdan iborat bo'lgan hilol oyini ko'rgan vaqtingizda payg'ambar sallam mana nima qilinglar? Ro'za tutinglar. Hilol oy mana uni kichiklaydi, kichiklab u tugagandan keyin, u yo'qolgandan keyin, andan keyin nima qilinglar? Ro'zani kunduzi tutadigan ishni to'xtatib, andan keyin og'zingni uchun ichinglar. U sizlarga nima u? Endi yemsizlar, qancha vaqt yemsizlar, kunduzlari, kechasi yemsizlar, sizlarga nima u ruxsat degan nima bo'lgan bo'ladi? Payg'ambar sallam so'zi bo'lgan bo'ladi. Mana Imom Buxoriyniki bu bobni qo'yishdagi sababchi shu. Unda bo'lgandiki bu bobniki o'zida ya'ni bizga nisbatan mana har yili talash tortish qilayotgan mushunday bir masalalar bor. Voy bugun bo'ptimish, oyat bo'ptimish, voy paloniya meni mahkamada u nima qilibdimish deb. Bo'libmi mana havo tutuq vaqti o'zida bu ishniki o'zi nihoyat nima u jadal gap so'zga uchun sabab bo'ladi. Uning uchun buni birdan bir hal qiladigan mana omil nima u o'ttirizga ishlar talash tortishni kesib yo'q qiladigan mana bu Qur'oni Karim hadis Rasulullohga murojaat qilish. Payg'ambar sallam nima deydi? Nima degandiki shuni bo'yicha qilsak o'chani o'zida to'g'richu qancha bo'lamiz. Ya'ni u qavm hilol oyini ko'rgan vaqtda tutasiz, hilol oyini ko'rmagan vaqtda to'xtagan vaqt o'zida o'chani o'zida Ramazonda mana 30 kunlik yo 29 Ramazonni tutishni to'xtatasiz. Shundan shu tugaydi degan nima bo'ladi, gap bo'ladi. Ammo bu yerdamda havo tutilib qolsa, u qanday bo'ladi? Mana bu gap endi. U boshqa hadislarni tövanda keldi. İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bu bobniki o'zida 6 dona hadisni keltirdi. Birisi muallaq, qolgani 6 dona muvassa muttasil bo'lgan, ya'ni hadisni nima qildi, keltirdi. Dedi sile Emmar degan adamni rivoyat qilib, bir adamiki ro'za tutsa, ya'ni Ammar ibn Yasir. Bir adamiki ro'za tutsa, o adam shak kuni. Shak kuni ro'za tutgan bo'lsa, jazman asiy bo'lgan bo'ldi bu adam Ubul Qasim sallallohu alayhi vasallamga deb mana Ammar ibn Yasir roziyallohu taolo mushtaqchu deganti deydi. Endi Ammar ibn Yasir radıyallahu teala anhu şək günü, u şək qavun, mana havo tutuq, havo tutuq bo'lib qolgan kunlik o'zida. Voy bugun Ramazon bo'pti, ro'za bo'ptimi, kiribdimi, kirmabdimi deb shak qilib qoladi. Ya'ni shak degan, ya'ni asosan shak degan bir narsaniki 50% ba, 50% yo'q deb ikkisi o'xshashib qolganligini o'zini buni shak deymiz. Gumon degan, ma odam ma ishni gumon qilibdi, mundaqda buni qilibdi degan, ya'ni u odamniki u ishniki bo'lganligini 60% atrofida bo'lganligini o'zini 40% uni bo'lmaganligini e'tiqod qilib qolgan bo'lsa, bu gumon chu bo'ladi. Endi iymon. Iymon chu 199% uniki rost ekanligiga ishonish. Bu nima u? Iymon. Endi yaqin chu 100 100. Ya'ni yaqin degan ko'zi bilan aynan mushundoq ko'rgan, qo'li bilan anglagan, mushu qo'li bilan tutgandek ashundoq mana bu narsa ishonib, mana ash narsaki bor ekanligiga ishongan bo'lsa, bu nima bo'lgan bo'ladi? Yaqin chu bo'lgan bo'ladi. Undan keyin shu shakkining o'zida mana havo tutilib qolibdi, yo ba'zi sabab bo'lib qolibdi. Bo'lib qolgan vaqtni o'zida bu odamniki o'zi men ro'za tutibdiki, ha, undan bo'lgandan keyin men mush kuni men ro'za tutay deb u chog'ingizda bu ro'za tutgan bo'lsa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga osiy bo'lgan bo'ladi. Nima uchun? Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda har qanday bir ish bo'lgan bo'lsa nima dedi? Alloh taolo Qur'oni Karimda mana faruddu ilallohi va rasuli. İzah yani sizlar ey mo'minlarniki o'zi qachoniki bir narsa ixtilof qilmish topib qolgan bo'lsa, sizlar Alloh, Allohning rasuli murojaat qilinglar degan nima var? Oyat var. Uning uchun va lakum fi rasulillah usvatun hasanatu degan oyat var. Uningdan boshqa meni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nima mubayyin. Mana bu shunda ish bo'lgan bo'lsa, uni nima qilib berdi? Tayin qilib berdi. Va uningdan boshqa Qur'oni Karimda Alloh taolo mo'minlarga xitob qilib, va la taqfu ma laysa bihi ilmun innas sama val basar val fuadu ulaika kana anu mas'ulan degan nima var? Oyat var. Mana shak sana ilm bo'lmagan, uningga qarta seniki ishonchang, ma'lumoting bo'lmagan narsaga sen nima qilma, ergashma degan nima var? Oyat var. Anda bo'lgandan keyin bo'libmi bu farz ibodatning o'zida bizim ma'lumotimiz yo'q. Ya'ni Ramazonniki aniq kirganlikka shak var. Unda bo'lgandan keyin mushkul men ro'za tutib qo'yay deb ro'za tutgan bo'lsa, meni payg'ambar alayhissalomniki shu Alloh taolo degan oyat va payg'ambar alayhissalomniki mushu ko'rsatgan tuvangi deyilgan hadisga asosan buni qarshi chiqqan bo'ladi. Bu ig'ir nima u? Gunoh. Unda bo'lgandan keyin bundoq bir shak kunniki o'zida qat'iy shu ro'za tutishga bo'lmaydi. Shuning uchun qanday qilish kerak deydi Imom Buxoriy. Hilol oyini ko'rib, ko'zingiz bilan ko'rib, rasmiy jazmiyat qilib, vaqti o'zida unidagi nima qiling? Mana ro'za tuting. Mana Ramazonniki tugab ketganligini Shavvol oyiniki hilol oyini rasmiy ko'rgan vaqtida ham tugabdi deng deb bu jazmiyatning ustiga shu gapni shu qovatidi. Endi bu yerda ma gapning o'zini Ammar ibn Yasir radhiyallohu taolo anhu men mushu gapniki deyishniki o'zi Ammar radhiyallohu taolo mushla hukm qila olamdi, qiladi. Chunki Ammar radhiyallohu taolo anhuniki Ammar ibn Yasir men radhiyallohu taolo anhu meni bir odam shak qilgan kuni ro'za tutsa bu odam hukm qildi. Ubul Qosim sallallohu alayhi vasallamga deb. Deganning o'zi bu gapning o'zi o'ziniki ijtihodi orqali demaydi. Buni deganlikning o'zi jazman bir delilga, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki og'zi chiqqan bir gapga shu asos shu deydi. Degandiki bu nima hujjatga shu ega deb shu qaraydi. Yana bir sanat ekan Ammar ibn Yasir radhiyallohu taolo anhu men soma yawma shakka deb bu yerda mavsul keltirdi. Bu mavduga ism mavsul. Uniki selisi same. Sameniki onun selisi olup uniki tahtidagi yongan zimir men yanıdı. Mana bu pasumu degan u nimaniki o uni seliniki jazosi. Unda bo'lgandan shak kuni ro'za tutsa, shak kuni nima qilgan bo'lsa, mana ro'za tutgan bo'lsa, u chog'da faqat asa degan uniki nimasi jazosi. Endi bu yerda shak kuni ro'za tutmanglar, u chog'da undaq Aşdaq qilib qolsanglar, o'sha Abul Qosim sallallohu alayhi vasallam ro'za nima bo'lib, osiy bo'lgan bo'lsang demang. Bu yerda isim mavzusini keltirishda, ya'ni shakka kimiki shakka mushu nimada shak kuni, shakkini shak qildigan kuni ro'za tutib qolsa degan gap, ya'ni shak qilgan shundoq kuni ro'zani tutaman deb ashdan niyat qilib qolsa degan gap. Şundan niyat qilib aşağı qilib qolsa, ya'ni boshda shundoq qilib qolsa deganligini normal a gapning ma ism mavzusining foydasi shu. Shunga Qur'oni Karimda va la tarkanu ilallazina zalamu fatamassakumun nar degan oyatni Alloh taolo keltirishda, ya'ni u yerda Alloh taolo ism mavzusini keltirib va la tarkanu ilallazina zalamu, sizlar zolim bo'lgan qavmga, kishilarga sizlar moyil bo'lmanglar dedi. Yani andaq bir kişiki ular zulm qildi. Zulm qilayotgan, zulm qildi degan gap, ya'ni kichkina bo'lsa-mu bir zulm qilgan kishining o'ziga sizniki so'zingiz, men iqtisod va undan boshqa har tarafda qo'llash degan tarafdagi orqali bulig'i nima qilmanglar, moyil bo'lmanglar degan gap. Bu yerda endi moyil bo'lmanglar degan kichkina bir zulm qilsin degan gap. Kichkina bir zulm qilsin degan gapning o'zidan, ya'ni bu yerda wala tamilu wala tarkanu ila zalimin demedi. Sizlar zalimlarga moyil bo'lmanglar degan gap. Zalim degan uchaningizda ism mavzusini keltirmagan bo'lsa, zalimlarga moyil bo'lmanglar degan gap. Zulm qilgan, tas cho'ng zulm qilgan yoki og'ir zulm qilgan odam moyil bo'lmanglar degan gapni bildirdi. Oyat allazina deb ism mavzusini keltirishi zulm qilayotgan, ya'ni kichkina bo'lsa bir zulm qilayotgan kishilarga moyil bo'lmanglar. Agar shundan moyil bo'lib qolsanglar, sizlarni do'zaxga do'zax tutadi. Do'zaxga kirsizlar. U chog'ingizda dunyo va oxiratda hech qanday bir suni uyat qutuldigan odam yo'q degan mazmunda nima bor? Oyatning oxiri bu mazmun shu. Unda bo'lgandiki bu yerda va la tarkunu ila zolimina demay, ila allazina zalamu deb ism mavsul keltirishdagi foydasi shu. Unda bo'lgandiki bir zulm, kichkina bir zulm qilib qolgan odamlarning o'ziga moyil bo'lsak, shundoq men do'zaxga kirib ketadigan ish bo'lsa, ammo u odamlar davomli zulm qilyapti. Davomli gunoh ishni qilyapti, tajovuz qilyapti, o'ltirib yetibdi. Meni kechimi kunduz bo'libmi men qarab boqayli hozirgi odamga. Meni u chog'imizda bu odamlarga biz moyil bo'lib, qalbimiz tarafda yaxshi ko'rib, to'g'ri bo'ldi deb, u mazlum bo'lgan kishilarning o'zi u xatoti to'g'risi deb, meni mushundoq qilsak, uniki jazosi qanday bo'ladi? Uning jazosi favqul oddiy yuqori bo'ladi. Onun favqulodda yuqori bo'lib, do'zaxniki kirishning o'zi eng yuqori. Uningdimi yuqori? Dunyo va oxirat do'zaxniki nimasi ko'rsatgan gap. Bu ig'ir nima, u jinoyat. Uning uchun biz har qanday vaqtning o'zida mana bizniki islom dinimiz adolat bo'lgandan keyin adolatning ustida turib nima qilishimiz kerak, uni mana baholashimiz, shu tarafda turib uni mana qo'llashimiz, mana shu tarafni iliq qilib maydonni bildirishimiz kerak. Şiirindek bir şiirik, yani şiirin bir narsadek, yani şiir deylik, nima deymiz endi bu yilqi, ya u emas, ya bu emas, ikki tarafning o'ttirsa tulg'un suvdek shundoq limni laylabmishdaq turadigan emas. Mo'min musulmon o'zining vujudidagi iymonning o'zi buni uchun talab qiladi. Keskin bo'lish kerak mana buningda. Men shundoq bir amallar bo'lmaganligi uchun bizga nisbatan shundoq og'ir musibatni kelishi shu. Man kemmidi, mening tuqqanlarim yo ochi singlimni yoki nima qilmadi, undaq anini qilibdi. Hey, uni qilgan bo'lsa, uni bir nima mo'min qarindishing. Sen uni keskin bir ders bu. Keskin bir meydan bildi. Dedi İmam Bukhari. Hadis bayan qilib berdi bizlarga Abdullah ibn Mesleme. Bu adam bo'lsa Malik'ti, Malik olsa Nafi'ti, Nafi olsa Abdullah ibn Ömer radıyallahu ta'ala anhu'dan. Şuna deb ki cezmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zikr qildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir günü Ramazan'ın gepini çok qildi. Mine Ramazan'ın anda ibadet, mandaq ibadet, o ay degan mandaq ro'zasiga ay deb mushu gapni çok qildi. Qandiki şunun ahirda Peygamber mine şu gapniki o'ttirsa yoki baş ahirda dedi ki la tasumu hatta taravul hilale. Mine roza tutmanglar hatta ki hilal ayını ko'rguchilik. Va yine iftar mı qilmanglar? Bu yerda iftar qilmanglar degani roza tugatmanglar degan gap. Yani iftar ağzını açtı degan gap. Og'zini ochib kunduzlar yeydigan ishni qilmanglar. Hattoki shu hilol oyini ko'rishlik. Hilol aqavu Shavval hilol oyini ko'rishlik. Agar sizlarga mana g'um bo'lib qolsa, agar sizlarga havo tutuqib qolibdi, havo tutuqib qolgan bo'lsa, u chog'ingizda sizlar buni hisoblanglar, o'lchanglar, shu hilol oyiniki o'zi nima qilinglar, o'lchanglar deb Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem muştaq nima qildi? Dedi, deydi endi. Mana Peygamber aleyhissalatu vesselam muşedissa, mana Ramazan roza degan ibodatning o'zi Ramazon oyida bo'lmoqchi. Ramazon oyida bo'lgandaki Peygamber dediki, Ramazon oyiniki o'zini rasmiy kuzligini ko'rgan vaqtda. Endi tarav degan nima degan gap? Tarav degan rasmiy kuz ko'rdi degan gap. Kuzlidi ko'rdi degan gap bo'ladi. Kuzlidi ko'rgandiki shu ko'rgan vaqtning o'zida andaki bu Ramazon nima qilinglar, tutinglar dedi. Endi bu yerdagi buyruq kimga qartilgan buyruq? Mana bu buyruqniki o'zi umumyüzlük hamma insonlarga. Hamma insonlarga çok qartiqliq. Hamma insonlarga qartiq bo'lgandiki, ya'ni mo'min musulmon bo'lgan ro'za tutmaydigan odamning o'ziga har birisiga xitob qilindi. Xitob qilingan bo'lgandan keyin u odamlarning o'zi yuzi bevosita havo ochiq bo'lgan vaqt o'zida buni shu ko'rish kerak. U yerga bu yerga shu qaramaslik shu kerak. U yerga nima qilmoqlik kerak deydi. Chunki nimishqa nimishqa bu yerdagi xitobniki o'zi islom dinimiz oson ishlarning ustiga qurilgan din. Qurilgan nima u din. Qurilgan din bo'lgandan keyin jazman Alloh taolo mana hilol oyiniki chiqish chiqmaslikniki o'zini insonlar ko'zi sog'lomli bo'lsa buni shu ko'rdi. Ko'rgandan keyin u chog'ning o'zida har bir odamniki o'zi buni muayyan shu ko'rish kerak. Muayyan nima qilish kerak? Ko'rish kerak. Endi ko'rishdagi o'zi maqsad nima? Bilish. Bilishdan iborat bo'lgan bo'ladi. Bilishdan nima bo'lgan bo'ladi? Iborat cho'q bo'lgan bo'ladi. Endi bu yerda xitob har bir yerdagi insonlar, har bir yerdagi mana coğrafik o'rndagi insonlar shu yuz kirib shu yerdagi amaliyatiga qarab ko'radigan bo'lsa, u yerdagi ro'zani shu kunlardagi ro'za shu vaqt uchun ular tutsin degan nima u gap. Endi bu yerda buyruq ajoyib muhim. Buni dikkat qilish kerak. Endi İslam dinimizde Kur'an hadisi qilgan buyruqniki o'zi mana insonlarniki o'zi yer sharidan iborat bo'lgan cho'ng bir nimaniki ichida bir coğrafilik o'rinniki ichida makonda yashaydi. Bu makonda yashagandan keyin har bir rayonniki coğrafilik o'rin va iqlimlarniki masalan bir birisiga nima qilmaydi, o'xshamaydi. Mana havo klimati sovuq, sovuq, issiq, yoz, qish bo'lish tarafda, kunniki uzun va qisqa bo'lish, kechaniki uzun qisqa bo'lish tarafda bu o'xshamaydi. O'xshamagandan keyin bu e'tibor bilan bu yerdagi qilingan buyruq har bir rayonda yashayotgan insonlar shu vaqtning o'zida shuni qiling degan bu shuni qilish kerak. Masalan, namoz o'qinglar dedi. Namoz o'qinglar degan vaqt o'zida bu buyruq. Shuningdek, mana zakotni beringlar dedi, haj qilinglar dedi. Endi hajning o'zi muayyan shu bir vaqtda bo'ladi, Saudiyaning vaqtiga asosan. Endi undan boshqa ibodatning o'zi, masalan, namozniki o'zi har bir vaqt kirgan vaqtda namoz o'qinglar degan gap bo'ladi. Unda bo'lgandiki shu yashaydi, shu yer yashayotgan insonlarniki har biri o'z yashayotgan shu vaqtga nisbatan namoz vaqti kelgan vaqt o'zida shu yerda o'qiydi. Bu amaliyot shundoqcha bo'liqliq. Mana tarixning bu ham bu bo'lgan bir ish. Mana bu bir yer bilan yana bir yerning oralig'i 12 soat, hatto 10 necha soat, 7-8 soat, 4-5 soat farq qiladi. Masalan, bir yerniki o'zida kun chiqqan vaqt o'zida yana bir yerda kun o'ltirgan bo'ladi. Bir yerni tushib olgan bo'lsa, u yerda mana yana bir yerda namozsham bo'lgan bo'ladi. Unda bo'lgandiki bu oyatniki o'zida bu namoz o'qing degan gapning o'zi hech qanday vaqt o'zida bir yerga ergashinglar degan gapchi yo'q. Bir yerga ergashinglar degan gap yo'q. U inson shu yuzdiki kirgan vaqtidagi shu joydagi shu yerda o'qiydi. Shuningdek Ramazon oyimi mana har bir rayonniki o'zida o'ziki muayyan bir coğrafilik bir o'rin bor. O'rin bo'lgandan keyin ba'zi rayonning o'zida yana bir yerda bir 12 soat, 10 soat farq qiladi. Unidagi kun chiqadi, tong otadi. Mana bu yerda ko'rilgan oyning o'zi yana bir yerda ko'rilmaydi. Mana bu e'tibor bilan masalan bir yerning o'zida hozir bizim yer kun chiqqan bo'lsa, yana bir yerda kun o'ltirdi. Ya'ni hilol oy chiqib bo'ldi, ertaga qarta degan gap bo'ladi. Bizning taq chiqmadi degan gap, yana bir yerda endi tong nima qildi hamda kashf bo'ldi degan gap bo'ladi. Men mushda ya bo'lgandan keyin Ramazon oyining o'zimi har bir odam o'zini yashayotgan yerining o'zida men muayyan kishilarning o'zi ko'rib taqqan bo'lsa, shu chog'da Ramazonni tutinglar degan nima bo'ladi? Gapchi bo'ladi. Hamda agar havo tutilib qolsa, havo tutilib qolsa qanday qiling deydi payg'ambar? Faqduru lahum. Ölçanla sizlar shu hilal oyini nima qilinglar? O'lchanglar. Bu yerda hilal oyini o'lchanglar degan gap. Hilal oyini o'lchashniki o'zi masalan ko'rishlik hammasi bo'ldi. Ammo ko'rishniki o'zi hammasi bo'lgandan keyin uchani jamoat kasirniki o'zi guvohlik bersa, andan keyin ro'zani tutishga bo'ladi. Endi bu yerda agar havo tutuq yo boshqa ish bo'lib qolgan bo'lsa, uchani o'zida bu odamlarning o'zi shu hilal oyini o'lchaydi. Bu o'lchaydi degan nima degan gap? Bu yerda deydi ba'zanlar mana ilm nujumda ishlayotgan insonlarga bu yer qilingan xitob deydi. Chunki bu tuvanki hadisi keladi. Chunki Peygamber Aleyhisselam dedi ki İnna ummetun ummiyetun la nektub ve la nahseb. Biz bir ummi bir xalq olup, biz ummi, yani yozishni, hisoblashni onadan tug'ilma mushundoq bo'lgan bir xalq, ya'ni bizniki mening hozirgi yashayotgan arab xalqi. Biz nima qilolmaymiz? Bir narsani hisoblayolmaymiz, ham yozolmaymiz. Chunki biz tug'ilma onamizdan tug'ilgan bir inson. Bu yerda hech qanday vaqt o'zida bu yerda hisoblayolmaymiz, yozolmaymiz deganlikni qat'iy yo'q demoqchi emas. Nihoyat oz. Ya'ni hisoblayolmaymiz deganlikning o'zidan bu yerda hech qanday vaqt o'zida 2 4 2 2 qo'shsa 4 4 8 degan bu emas. Bunu irade qilmaydi. Chunki u uchani o'zida meni ijtimoiy turmush bo'lib, meni ma qancha pul, ancha pul, mancha pul deb uchani o'zida zakat va hokazo o'lchab, uchani mandaq uni deydi. Uni biladi. Bu yerdagi biz hisoblayolmaydik degani, ya'ni inchika mushu astronomiya ilmiga asosan bu narsaniki o'zini inchikini qilolmaymiz. Bizniki hozirgi ahvolimiz. Bu yerda xitob deydi. Payg'ambar alayhisalomniki shu zamondagi yashayotgan insonlarga qilgan xitob deydi. Chunki endi hozirchu bu yerda inna degan vaqt o'zida biz degan vaqt o'zida Payg'ambar alayhissalatu vassalam yuzi shuningdek shu vaqtning o'zida yashayotgan arablar, ya'ni sahobalar. Chunki ularniki ko'pincha vaqt o'zida yezish va u bo'libmi mana bu astronomiya ilmini bilishdan iborat bo'lgan inson ishlarni buni qilmaydi, qilolmaydi. Chunki u chog'da yo'q. Texi u chog'ning o'zida endi Qur'oni Karim tushib, Iqro degan oyatchi tushgan. Shu vaqt o'zida andiki nima qilgan bular? U chog'ning o'zida andiki o'qishni boshlagan. Unda o'gandiki bu yerdagi mandan murod shu vaqt o'zida payg'ambar hayotida bo'lgan arabdan murod. Uni ikkinchi, uni keyin ana dunyo tarixi bilan har undaq insonlar chiqmagan darajada yozuvchilar. Undan boshqa astronom olimlar vujudga chiqqan. Unda olgan bo'lsa, agar nahnu innaning o'zidan agar butun musulmonlar qiyomat kishilik mushunda musulmonlar iroda qilgan bo'lsa, bu gapning o'zi xato chiqadi. Amaliyotga uyg'unchu emas. Bunu qarta shu ulamolarimiz Nadir Murad bu yerdagi payg'ambar alayhissalatu vassalamniki shu zamonda yashayotgan shu kishilarning o'zi nima deydi bu yerda Murad yoki man demoqchi. Chunki payg'ambar alayhissalom meni yozishni shu bilmaydi, xat o'qishni shu bilmaydi. Mana hisoblayamamdi payg'ambar alayhissalom u bordi. Uni iroda qilinmaydi. Chunki hisobotni bildi. Endi unda bo'lgandiki bu yerdagi nima? Biz inchikilab hisoblashi biz bilmaymiz. Ham yozishning ahvolini biz bilmaymiz. Unda bo'lgandiki sillim deydi payg'ambar alayhissalom. Unda bo'lgandiki mana oyniki o'zini Shabon oyniki o'zini hisoblab 30 kun qilib, mana rasmiy qilib, uniki shu hisoblab bekitib, anidiki bu chog'ning o'zida Ramazon oyiniki kirgan aniqlashgan vaqt o'zida buni qarta nima qilinglar deydi. Ramazondan iborat bo'lgan, ro'zadan iborat bo'lgan bu oy ibodatni tutinglar deb mushtaqchu deydi. Buni qarta anidiki bu nima deydi ulamolarimizniki ba'zisi Faqdurularniki o'zida bir qancha tushuncha bor. Ya'ni bu yerda shu oyning hilol oyning o'zini o'lchanglar. Qadara yaqdur deydi bir narsa o'lchab mandaq o'lchashniki shaklicek. Masalan, kilo bilan o'lchaydi, masalan, shin bilan o'lchaydi, charak bilan. Undan boshqa undan boshqa son bilan o'lchaydi, manjidan o'pti, anjidan o'pti deb. Va undan boshqa hozirgi o'lchaydigan men shaklniki inchikilib ketdi. Men mushundan narsa o'lchanglar degan gap. Bu yerda hech qanday vaqtni o'zida shin yoki yoki charak bilan o'lchanglar yoki metr bilan degan gap emas. Bu yerdagi o'lchanglar degan nima degan gap? Mana bu Yani matematik usul orqali buniki oyniki masalan har bir kunda bir oynik chiqadigan o'rni bo'ladi. Buni arabchada manozil qamar deydi. Mana 30 kunning ichida har bir oyniki chiqadigan bir o'rni bo'ladi. Shu o'rinda chiqib, bugun Makkaga chiqqan bo'lsa, at u yerga chiqmay buni chiqadi. Yana bir kun bu yerga chiqadi, yana bir yer bu yerga chiqib, yana bu yerga chiqib, rasmiy 15 bo'lib to'lib, unidiki yana bir yerga chiqib, kichiklab, men mushundaq qilib o'rni bor. Ya'ni demakchi o'g'ini oyniki shu chiqadigan o'rinniki o'zini hisoblanglar. Bu hisoblash nima bo'ladi? Mana astronomiya ilmi bilan bo'ladi deb bundaq qaraydi. Lekin Bununda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'niki mana astronomiya ilmidan iborat bo'lgan munajjim ilminiki o'zini to'sgan hadischi bor. Buni nima deysiz? Uni qarta shu an islom dinimiz buni uni uchun to'sgan, uni qat'iy qilishga bo'lmaydi. Chunki bundaq munajjimlarniki qar bununda ya'ni da nima deymiz kahin, o'sha daxon yoki xahniki burjini bir tarafga mush osmon yulduzi orqali berkitma degan ajoyib taraqqiy qilib ketdi hozir. Bu ilmniki ko'pincha taxmin gumon. U nima saxta. Uning uchun islom dini buning uchun nima qilgan to'sgan. Unda bo'lgandan bu yerniki o'zida ba'zi ulamolar yo'q uni uchun iroda qilinmaydi. Uning uchun iroda qilish emas. Unda bo'lgandan nimishqa chunki bizning islom dinimiz uncha inchik hisoblarniki o'ziga bundaqchu hisobchi qilmaydi, uni buyurganchu emas. Chunki din oson. Alloh taolo islom dinida mana osonlik qildi degan nima oyat bor. Unda bo'lgandan hamma odamniki o'zi buni o'qib bo'lolmaydi. Bu yerda xitobniki o'zi bular uchun emas deydi. Shunga ba'zi ulamolar mayadiki faktoru lahuniki bu yerda xitob ash munajjim ya'ni astronomiya ilmini men biladigan kishilar xitob qildigan degan gapni shu deydi. Bu yerda xitob hammasi emas. Mana agar mushunda havo tutqilib inib qolgan vaqt o'zida bunidan bizniki Hanifi mezhepte eğer hava tutukmuş da olup qalgan bolsa, uçağınızda bir dana adil adam guvohlik bergan bolsa, uçağınızda mana bu nima qiladi? Qabul qilib uçağınızda mana aschi ro'za tutamiz. Mana qolgan ulamoning nazarida uçaq jamoat deydi. Ya ishonchlik adam. Buni da bir qancha xil var. Birisi rasmiy guvohlik bergan adam bo'lishi kerak, yoki yuz ko'rish kerak, yo yuz bilish kerak. Men mushunda andikin Ramazon oyini kirganligini qildi, bilguvchi bo'ldi deb nima qildi, qaraydi. Endi bu gapni bundaq deyishimiz o'zi har yili talash tortishayotgan gap. Shu yilning o'zida shu yerda degan, mana bo'libmi ahamiyat berayotgan, ahli ilmi deb qarayotgan cho'ng mana kishilarimizning o'zi buning uchun alohida ahamiyat berdi. Mana u yerniki gapiga unmay bu insonlarning o'zi, mana oyat andaq qilib demish, mayat mandaq qilib demish deb mushtaq cho'qildi. Ammo bu yerda aqtir, bu yerda va ergishning o'zida agar mana iqlim masalasi oyat degandek, mana o'zak qilish kerak. Ammo bu iqlimniki hammasi bir xilofatning tahdidi bo'libdi. Bir davlatning tahdida, ya'ni bir islomiy davlat bo'libdi, umumiy musulmonlar boshqaradigan, hozirgi poch-poch emas, rasmiy islom dini bo'libdi, islom davlati bo'libdi. Hozirgidek u xalqi musulmon, a davlati musulmon emas. Mana aniq bilib olishimiz kerak. Mana bu mushunda bo'lib qolgan bo'lsa, o'shanda har rayondagi kishilar o'ziniki ko'rgan nimasini qaraydi, ergishidi. Ammo islomiy xilofat umumiylik hamma qilgan bo'lsa, o'shanda a xalifaning o'zi bir xil buyruq qilib hammaga qiladi, o'shanda uni nima qiladi, ergishidi deb o'taq nima qiladi, qaraydi. Mana buni nima qiladi deydi, chunki Abdullah ibn Abbas radhiyallohu ta'ala anhu'niki mavlosi bo'lgan Kurayb degan bir odam bo'libdi ekan. Bu odamning o'zi meni Madinamda shanba kuni ro'za tutib ketibdi ekan. Dimashq ketibdi ekan. Dimashq kelgandan keyin bu odamning o'zi bu yerda Qurban bayramining o'zini falon juma kuni qilibdi ekan. Kelgandan keyin buni o'zi Ibn Abbas so'raydi. So'rg'an vaqti o'zida sen qandaq qildingni buni degan vaqtda biz juma kuni tutdik, Ramazon juma kuni o'zi bayram qildik deydi, deydi. Degandan keyin voy biz shanba kuni qildik. Undaq bo'lgan bo'lsa, seniki o'zing bo'libdi. Bu ular chunki iqlim o'xshamaydi deb, hattoki Dimashq bilan Madinaniki oralig'i 1000 kilometr atrofida. Asos jihatdan, men soat e'tiborim asos jihatdan bir. Men mushlaq turqun İbn Abbas radhiyallohu ta'ala mushlaq çox qilibdi ekan. Ya'ni har odam o'zining iqlimisiga shu yerdagi nimaga qarasin, shuni agasi bo'ladi, umi to'g'ribdi deb boshlab degan. Men mushu gap shu degan endi. Endi bu yerda Hilal ayını ko'rish masalasi shu. Hilal ayını ko'rishniki masalasi deganimizdek, mana havo tutuq qolsa bir odam bo'lsa, Hanifi mazhabda unimi durust. Endi qolgan şək günlük üzüdə müştaq bo'lib qolgan bo'lsa, uni bo'lgan bo'ldi, durustchu bo'lgan bo'ldi. Bir odam ashta guvohlik guvoh men hilal oyni ko'rdim deb ashunda guvoh bergan bo'lsa, uchan o'zida bu ne bo'lgan bo'ladi, uni qabulchu qilamiz. Yoki bo'lmaydi 30 kunning o'zini Şaban oyida boshqa oyatga asosan, hadisga asosan Şaban oyini 15 kirgan vaqt yoki kirishning oldidan Şaban oyiniki qachon qaysi kunda kirdi, buning uchun diqqat qilib turinglar degan mazmunda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki nima var? Hadisi shu bor. Endi bu yerda faqdirularning o'zida ana birisi shu oyniki chiqadigan o'rinniki o'ziga qaysi oyda qayerga chiqdi, ya'ni munajjim. Buğa odamlarning o'ziga nima qilinglar, meni qaranglar degan, men shular qilgan nima bo'ladi, xitob bo'ladi degan nima bor, hadis shu bor. Endi unda bo'lganiki bu maxsus shu odamga qaratilgan nima bu oylikki xitob deydi. Shu boshqa bir hadisda bu yerda Payg'ambar alayhisalom pakmul iddatda sizlar sonni komil qilinglar degan Şavval ayiniki 30 ya 29 degan nimani bu chog'ning o'zidan komil qilinglar degan gap bo'ladi. Bu e'tibor bilan a hadisning o'zi faqduru lahu degan gap munajjim olimlarga xitob qilingan degandek ashtaq biz bosh deganda bu gapni shu nima qiladi deydi. Endi g'umma ba'zi rivoyatda ug'miya deb bor yoki g'ubiya deb keldi, hammasiniki ma'nosi o'xshash. Dedi İmam Buxari hadis bayan bizga Abdullah ibn Mesleme. Dedi Abdullah hadis bayan qilib berdi bizlarga Malik Malik olsa Abdullah ibn Dinar'dan. Abdullah ibn Dinar olsa Abdullah ibn Ömer radıyallahu ta'ala anhu'dan. Shunda debki jazman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ay degan 29 kecha bo'ladi. Bundan mı bo'lib qoladi? Undan bo'lgandan keyin sizlar ro'za tutmanglar hattoki bu oyniki hilal oyni ko'rgichilik. Meni Şavvallar belki 29 bo'lib qolishi mumkin. Bunda ishimiz cho'p bor. Ba'zi 29, ba'zi 30. Agar sizlar sizlarga oyning o'zi tutilib qolibdi. Ya'ni tutilib kirib, sizlar bilan oyning o'rtasida bulut bor ekan yoki tuman bo'libdi yoki mushundaq bir narsa shu bo'libdi. Men mushundaq bo'lgan bo'lsa, sizlar iddatni 30 qilib komillanglar. Ya'ni sanashni, qaysi sanashni Şavval ayiniki nima? Şaban ayiniki o'zini Ramazonda bu Şaban keladigan. Şaban ayiniki o'ziniki 30 bo'lganlarni tamomlanglar. Tamomlab anadiki mushtaq ko'misimin, ha bugun 30 oldi Şaban ayiga, anda bo'lgan Ramazonga 1 bo'ldi ekan deb mushtaqchu qilinglar deb Payg'ambar alayhissalatu vassalom mushtaqchu dedi. Endi bu xitob umumiy xalqlarga qilingan xitob. Ama ayetdagi deydi faqdurular degan, men maxsus muayyan shu oyninki chiqdi, chiqmadi, qandoq bo'ldi, qandoq degan ashni bilgan odamlarga qilingan nima o xitob degan nima o gap. Ya'ni maxsus. Endi ba'zi odamlar yo'q undaq emas. Biz u munajjim nimaga payg'ambar alayhisalom to'sgan, uni uchun uni qator olmaymiz. Uni hisobchi og'ilmaydi deb bana nima qiladi? Ashtaqchu deydi. Hozir endi yulduz ilmi, astronomiya ilminin o'zi hozir avtomatik holatda buni hozir meni taraqqi qilgan bir yavu davr bo'lgandan keyin qaysi kuni qancha qayta qilgan hammani bir hisoblab chiqib bilib bo'ldi oldin. Bu yer bildi degan taxmin qilish orqali biladi. Ya amaliyot shu bu bilishning o'zi tajriba asosan bo'ladi. Masalan 5 yil, 10 yil, 15 yil, 20 yil, 30 yil oldidagi narsani hamma narsa bir kalendar qilib, bir daftarga bir narsa yozib, unda bo'lgandan mushdan mushdan mushtaq bo'pti. Bo'lgandiki jazman buni deykinmi, shu vaqt o'zi mushtaq bo'ldi degan degan shu bo'ladi. Tajribaga asosan men sabit bo'lgan bu ma'lumotning o'zi rasmiy yaqin ilmchi bo'ladi. Yaqin ne bo'lgan bo'ladi? Ilm bo'ladi endi. Dedi İmam Buxari, hadis payg'ambarimizga Abul Valid dedi Abul Valid hadis payg'ambarimizga shoba shoba Ceblet ibn Suhaym'din. Dedi o Cebele. Anladım ben İbn Ömer radıyallahu ta'ala anh'a deydim. Dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men ay muşundaqdır, muşundaqdır debdi. Yani muşundaqdır, muşundaqdır deb. Yani ay nime? Men muşundaqdır, muşundaqdır deb ve mene kabz tuttu Peygamber sallam İbamni 3. katım. 3. katım anladı ekan. 2 katım ay degan mushtaq bo'ladi, mushtaq bo'ladi deb 3. katım ana bir barmog'ini madaq tutib, andikin ay mushtaq bo'ladi deb degan. Nima degan gap u 29 bo'ladi degan nima bo'ladi? gapchu bo'ladi. Unda bo'lgandan insonlarniki ko'z qarashicha oy degan 30 bo'ladi degan çok ko'z qarash bor. Men shu chani o'zim shundoq ekan. Payg'ambar buni tuzitib 29 mu bo'ladi, 30 mu bo'ladi. Unda bo'lgandan keyin illoki voy 30 bo'ldi deb turib olmanglar deb payg'ambar mushtaqchu degan deydi. Ya'ni demak, unda bo'lgandan keyin Ramazon oyining o'zi ba'zi 30, ba'zi yillarning o'zida 30 kunlik bo'ladi, ba'zi yillarning o'zida 29 kunlik oychu bo'ladi deydi. Dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi dedi İmam Bukhari. Halasa degan gap, qabaza degan gap. Ya'ni tutdi, yig'di degan shu gap bo'ladi. Dedi İmam Bukhari, Elçi Peygamberimizga Adem dedi Adem. Elçi Peygamberimizga bizlarga Şobe dedi Şobe. Elçi Peygamberimizga Muhammed Ziyad dedi Muhammed. Anladım ben Ebu Hureyre radıyallahu teala'nı deydim. Dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya ki dedi Ebu Hureyre dedi Ebu Kasım sallallahu aleyhi ve sellem sumu li rüyetihi. Mana ro'za tutinglar shu Ramazon oyiniki hilolini ko'rgan vaqtning o'zida. Bu yerda li deganda tavqit ma'nida, illat emas. Ya'ni ko'ringlarni ro'za tutinglar shu Ramazon oyini ko'rgan vaqtning o'zida nima qilinglar? Ro'za tutinglar deydi endi. Endi Ramazon oyiniki ko'rgan vaqt qachon bo'ladi? Ramazon oyiniki hilolini ko'rish Ətir Ramazan degan vaqt o'zida mana oldin kunniki, ya'ni Shabonniki oxirgi kunniki uzida bo'ladi. Kun o'ltirgandan keyin, kun o'ltira, ya'ni kun o'ltirgandan keyin bo'lgan gap. Bu yerda shu vaqt o'zi ro'za tutishma, yo'q shu vaqti emas. Bu yerda liruyati degan shu hilol oyini ko'rgan vaqtda degan gap bo'ladi. Unda bo'lgandan keyin shu hilol oyini ko'rgan hamon shu vaqtda tutmaymiz ro'zani. Qanday qilamiz? Әsi tong atqichilik, mana tong atqichilik yeb, tong atqandan keyin andaki ro'zani tutamiz. Ya'ni tong suzilgandan keyin. Unda uni bu elsin degan gap. Unda bo'lgan desa, bu yerda shu hilol oyini ko'rgan vaqt o'zida sizlar ro'za tutishdan iborat bo'lgan bu ishniki o'zi niyat qilinglar. Niyat qilinglar deymiz. Ucan niyat qilinglar degan taqdirchi qilamiz. Chunki undaq demasak, amaliyatga uyg'un ma elsin o'zi to'g'richi bo'lmaydi. Bo'lmaydi, to'g'ri bo'lmaydi. Ya'ni shu hilol oyining Şaban Ramazonningki hilol oyini ko'rgan vaqt o'zida ru'yat etgan hamda rasmiy ro'za tutish uchun niyat qilishim kerakkan deydi. Bir odam niyat qildi degan gap bu ish bo'lmagan ish. Bir odam bir ko'ngli bir ishni qilaman deydi, ammo uni amaliyot qildi demaydi. Unda bo'lgandan keyin u chog'ingizda mana niyat qilgan bo'lsa, u chog'ingizda ro'za tutmagan bo'ladi. Unda bo'lgandan keyin bu hadisiniki ma'nosi mana shu deydi. Va abtiru ruyati. Va ro'zini ichinglar. Ya'ni og'zingni ichinglar. Shu hilolni ko'rgan, hilol oyini ko'rgan vaqt o'zida. Hilol oyki qavi Shavvol oyiniki hilolni ko'rgan vaqt o'zida Ramazon eng oxirgi kuni. Andiki bu yerda mena nima degan gap? Bu yerda mena shu vaqt o'zida og'zing ichib to'g'ri ichiladi. Lekin kunduzi ichish bo'ratmaydi. Tong atqishlik bo'lgan yeyishning o'zini iftor demaydi islom dinimizda. Iftor qildi degan gap kunduzi ro'za tutgandan keyin uni kech vaqtda og'iz ochgan bo'lsa iftor bo'ladi, ya'ni og'iz tamomlik yang degan gap bo'ladi. Unda uni bu yetsa nima degan gap? Iftor qilinglar Shavvol oyiniki o'zini ko'rgan vaqt o'zida degan, ya'ni endi ko'rgan vaqt o'zida endi men Ramazonni tugatibman deb endi Ramazonni tugatishdan iborat bo'lgan ro'za tutishdan iborat bo'lgan buni tugatib, andan keyin ertadan boshlab tutmasangiz uchun bo'ladi degan nima u gap. Agar mana g'umiya, g'ubiya debdi. Agar havo tutib qolgan bo'lsa sizga. Endi g'ubiya degan gapning o'zi az g'abobat degan do't degan gap. Do't degan gapning o'zi bir odamniki aqlini bir narsa yeb qolgan bo'lsa do'tlik qiladi. Do'tlik qilgandan keyin yo bir sababdan endi bu nima bo'ladi? Asli insonni Alloh yaratgan vaqtida salomat yaratdi. Uni degan ya salomat bo'lmay, masalan, onasi qo'zg'alib bir ish bo'lmay topib qolgan gap. Mana bu e'tiboran uni do't deydigan gap. Bu yerda undaq degandiki yepilish iborati bo'lgan ekan. Shunga bu yerda payg'ambar g'ubiya degan gapni o'zini shu. Agar sizga bir yepilib qolsa, ya'ni nima degan gap? Hilol oyini ko'rishdan iborat bo'lgan narsa yepilib qolib, to'silib qolib, mushla bulut yoki mushla chang tuzon ashlab bo'lgan bo'lsa, u chang o'zi nima deydi payg'ambar? Kamil qilib to'liqlanglar. Mana Şaban oyiniki 30'ini, Şaban oyiniki sonini 30 qilib to'liqlanglar. 30 qilib to'liqlangan keyin, ha, Şaban oyini falan kuni tutilgan, hozir mana shu kun mandaq deb to'liqlab, andan keyin 30 kun qilib, andan keyin ertasi havo tutilsinmi, Uça köp roza nima qilinglar? Ramazonni rozani tutinglar deb payg'ambar aleyhissalatu vassalam mushtaqchu dedi. Bu yerda bu ishlarniki hammasi hozirgi kunda hamma odam qilmaydi. Bunun ichida men har yerniki o'zida bo'lib shu vaqtning o'zida bordi. Maxsus mush oyga qarab anadiki ma oy bo'ldi, ma chiqdi, ma nima qildi gap. Mana hozirmi har davlatda yashayotgan shu islomiy jamoat yoki shu yerniki o'zida bir guruh bor. Maxsus shuni qaraydigan. Bo'lmasa hammasi xitob qilingan emas, hamma deb yugurib berib, voy qolama degan undaq bo'lmaydi. Chiqqan buni qilib bo'lolmaydi. Bu yerda nima shu farz kifoya. Farz kifoya shu odam qolgan bo'lsa, qolgan qilmasimi, undaki u yerda yashayotgan, bir yerda yashayotgan insonlarning o'ziga shu kerak. Dedi İmam Bukhari, hadis bizga Abu Asim. Bu adam bo'lsa İbn Jurayjdan, İbn Jurayj bo'lsa Yahya ibn Abdullah ibn Sayfi'din. Bu adam bo'lsa İkremet ibn Abdurrahman'din, bu adam bo'lsa Ummu Selime radıyallahu ta'ala anhadin. Shunda debki jazman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meni ila qilgan idi, Peygamber o'ziniki ayollariga bir oy ila qilibdi. Ya'ni ila qildi degan gap aslida mushu islom dini kelishdan burun arablarning odatida ayollarga zulm qilgan bir ish bor ekan. U nima ekan? Aşağı kichkina ochig'ini keltirib qo'yib, aş taqqan bo'lsa ya kelisholmayotgan bo'lsa, u o'zidan men sana qat'iy yaqinlashmayman, vallahi billahi deb o'ziga tushib qasamni qiladi ekan. Qasamni qilgandan keyin bu odam o'ziniki ayolini ya qo'yvatmaydi ekan, ya ubdan shu o'tmaydi ekan. O'sha tashlab qo'ydi ekan. Endi tashlab qo'ygandan keyin uni qarta u dinsiz bo'lgandan keyin, halol harom bilmagandan keyin uni ashla tashlab qo'yib, ani xotinni yeyinib erib yo qul bo'lgandan keyin qulluq davri. U bu xotin bilan o'tadigan ekan. O'tgandan keyin a bechora ayol anadan keyin ya quyvatmagan, quyvatdim deb yani quyib yani chikat qandaq qilsam mayli demagan, opirib uyga solab ashlab shu qo'ygan. Men mushuda ish yuz bergan vaqtimizda Alloh taolo anadan keyin buni isloh qilib, siz agar oyat tushdani payna payna alaykum. Agar oyat tushib, agar sizni mushtaq bir ayolingizni mushtaq ish qilgingiz kelsa, eng yuqori chek 4 oy. 4 oygacha bu ishni shu ashundaq yaqindoshlik qilamay va ishtaq shu qila olasiz. Ammo 4 oy to'shqandan keyin ya ayolingizdan chiroyli bir o'tisiz, birga akirib uyingizga yoki olmaydi quyib etasiz. Degan bir o'lchamni qilgan qon. Men bu shar'iy tarafda bo'lgan nima e'lon. Endi payg'ambar bu yerda e'lon qilibdi bir oy degan gapni o'zi bu majoz. Aslında bir ay ila olmaydı şer'ide. Ama lügat menzide bu nima o? Mena o lügat menzisi ila oldu. Yani lügat menzisi ala yolu ila ise kasem kıldı degan şu ma'nida. Yani Peygamber yüzün ayollarga bir ay muşunda yaqindoshlik qilmayman deb muşunda ila qilibdi ekan. Ila qilgandan keyin o vaqtdagi 29 kun uyutuvidi. Meni attiganlab mangdi. Yoki kechqurun tarafda mangdi. Meni Peygamber u yerdan tushibdi. Mana o Peygamber shu vaqt o'zida mana shu muazzin azon o'qiydigan mashruba deydi. Men mashrubaning o'zi shu yolg'iz yashab ekan. Yolg'iz yashab shu chog'da sahobalar hammasi qarab turdi. Va u chog'da gapib ketib Peygamber ham ayolni quyib yetibdimish, undaq qilibdimish, mandaq qilibdimish hadisi var. Degandiki Ömer radhiyallohu taolo shuni bilan yugurib kirib qizni qishi ko'rsa, nima qilyapsan, nima deyishding, nima qilding deb, undan keyin Abu Bakr Oyshamni qishiga Payg'ambar qishiga mushta ishib ketdi. Unda bo'lgandiki bu sahobaning o'zimi Payg'ambar shu yerga qancha kuni kirib, qaysi qancha kun bo'lgan hammasi o'qib turdigan gap. Shunga Payg'ambar bu yerda bundoq deyish shu sahobaning. Peygamber muştaq qilib meni 29 kun shundoq meni bo'lib edi. Men atdigan yoki kashquni tarafdan mangdi. Endi u yerda chiqdi degan gap. Endi e'lonning o'zi bir oy bo'lsin bo'lgan, bir oy men yaqinlashmayman degan gap. Degandiki shunga deydi Peygamber jazman sen qasam qilganding sen meni ayollarimga yaqindoshlik qilib kirmayman bir oy qasam qilganding. U 29 kunga bo'lgan tushib qolding, chiqib qolding debdi. Degandan keyin dedi Peygamber jazman oy. Eşşer degan yani biz ma turayotgan ay. Qaysi ay ekan? Shu ay shu. Shu ay yilqi ay, yani biz mana turayotgan ayning o'zi mana bo'ladi 29 kungacha bo'ladigan ish bor. Ba'zida 30 kun bo'ladi, ba'zi 29 kungacha bo'ladi. Yoki bo'lmaydi, sizlar bilayotgan, sizlar yilqi shaharning ilmlarini ashundoq olsak, zehniy xorijiy qilib, u chog'da sizlar yilqi tushunayotgan mana bu oyning o'zi ba'zida 30 kun bo'lganda, ba'zi 29 kungacha bo'ladi. Unda bo'lgandan keyin ma oyning o'zi mana 29 kun bo'ldi. 29 kun bo'lgandan bir oy to'shdi. Bir oy men yaqinlashmayman dedim, shuning uchun chiqdim deb Payg'ambar alayhissalatu vassalam men mushtaqchu dedi. Ya'ni demak, mana bu oyniki o'zi 29 kun nima qiladi ekan? bo'ladi ekan. U oyninki o'zi 29 kun bo'lgan ekan. Ramazon shu oy bo'lgan ekan. Bumi 29 kunlik oychu Ramazon oyichu bo'lib qoladi ekan deydi. Dedi İmam Bukhari, Hadis payg'ambarimizga Abdulaziz ibn Abdullah dedi. Abdulaziz hadis payg'ambarimizga Sulaymon Bilal bu kishi bo'lsa Umaydin Umayd bo'lsa Anas roziyallohu taolo dedi. Anas men ila qilgan edi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zining ayollariga nima qilgan? Ila qilgan. Yani bir ay yaqinlashmayman deb. Endi buniki sababi har xil endi. U inshaalloh buniki keladi. Nima ishqa undaq qilibdi ekan desa, endi 9 ayol bo'lgandan keyin yoki bir rivoyat 11 o'z o'ttirisida ba'zi bir o'sha qamlashmagan bir gap so'z bo'lib qoldi. Chunki u ayol, ayol bir inson. U chog'dagi insonlarning o'zi hozirgi insonlardek undaq o'xshamagan perishta shaklda emas. Payg'ambar alayhisalom ko'rib turibdi, insonlik tabiati bor. Ba'zida shunaqa o'z ichida ya'ni voy asal yurib qolsa, asalni yegandan keyin a Ayşedek, mesela Hepsidek, mındaq yamarraq ayollarning o'zi, ya'ni jonliq. O'sha payg'ambar alayhisalom mındaq nima qilib, ya Rasululloh og'izlarida, og'izlarida sesiq narsa buravadi. Asli asal tatliq buraydigan gap. Oyati nima qilmay kullab, aşağı deydigan gap. Shuna uni desa buni deydi, bunisi uni degandiki payg'ambar shuna achchiq kirib, shunaqa qilibdi ekan. Shu bir rivoyat bor, uni boshqa bor. Shu bilan va bo'lgan edi jazman mana qorilib ketgan edi, cho'chib ketgan edi payg'ambar alayhisalomning puti. İnpakka degan ajib ketdi, pakka degan ajirdi degan gap. Payg'ambar alayhisalom put ishga yetibdi ekan. Qandoq bo'ldi, bir otga minib bir ish bo'lib put ishga yetibdi ekan. Shuna tudi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mashrubatda. Mashrubat degan ashraba, mashrubat degan gapning o'zi mana shu muazzin azon o'qiydigan egiz sotmiliq uy. Sotmiliq uyning o'zini arabcha mashrubat deydi. Shu egiz sotmiliq uyning o'zida mana 29 kuncha 29 kecha turdi. Andaki tushdi payg'ambar. Tushgandagi dedi sahobalar, ya Rasululloh, siz bir oy men iloh qilibdilar. Bir oy iloh qilgan tulg'u degandagi payg'ambar dedi, jazman oy bo'ludi, bu oy 29 kuncha bo'ludi. Mana oyniki o'zi ba'zi vaqtda 29 kun bo'ladigan ish bor. Siz illa 30 kuncha deb qolmanglar deb payg'ambar alayhissalatu vassalam men mush hadisi o'zi shu nima qilgan, men mushtaqchu degan deydi endi. Endi bu hadisniki o'zidan başta köyga vaqtini o'zi tutinglar dedi. Uni dekin a yiliqi buni payg'ambar alayhisalom ishorat orqali uqtudi 29 kun bo'ldi deganlikni. Mana uniki keyingi hadisdagi o'zida payg'ambar alayhissalom yana agar havo tutib qolsa qanday qilsa uni shu deb berdi. Va unidan boshqa Ramazonniki mana oylarniki 29 kun bo'ldi degan amaliyati orqali so'zi orqali bildigan bo'lsa, men amaliyati orqali buni nima qilgan bo'ldi, bildigan bo'ldi. Undan keyin Ramazon oyiniki o'zi ba'zi vaqtda 30 kun, ba'zi yillarning o'zida 29 kuncha bo'ladi. Bo'lganning o'zida illoki oy mana 30 kun bo'ladi deb unda tushunib olsangiz bo'lmaydi. Men 29 kunlik oy bo'lib qolgan vaqtda uch tutsanmi, men bir oyni tutishdan iborat bo'lgan shahri Ramazon degan oyga uyg'un shu ibodat shu qilgan bo'lasizlar. 29 kun tutib qolsak, o'sha kam bo'lib qoldi. Voy bu kam bo'lib qolgandan keyin bir oy bo'lmadi deb unda desangiz shu bo'lmaydi deb mushtahnim qilmoqchi demoqchi endi. Babun şehra aydin la yankusani. Bu bir babdır. Mana bayramniki ikki eyi kemimaydi bu ikki ay. Deydi. Endi bu bayramniki ikki eyi kemimaydi bu ikki ay deganning o'zidan bu yerda hadisdagi ayni İmam Buxoriy tercih bab qo'yibdi. Men tövanda keldim. Endi bu yerda bayramning ikki eyi. Bayramning ikki qavm. Birisi Ramazon eyi. Yine birisi Zillatchi ay. Yani Kurban Bayramı. Bu yerda nima uchun bu Ramazon bu bayrak bayramlık eydiki üzerine bu Şavval tuz Ramazan deyimiz desem. Bu Ramazan tügen hamanamla o bayram qilgan bo'lgandiki bu azroq bo'lsin chetiqlik var. Bu chetiqlik sebebi de şu bu nima dedi? Bayram iyi dedi. Ramazan bayramı deymiz şuna. Şavval bayramı demaymiz. Çünkü o bayramın özü Ramazan'ın sebebinden bo'lgan bayram. Mana o roza tutish bilan bo'lgan bayram. Shu itibardan shu nima deymiz uni bayram iyi deymiz. Endi Zilhicce'ninki Kurban Bayramı üzere Zilhicce'nin 13 günü buludu. 13 günü bolğandaki bu itibardan mine Zilhicce aydın ibaret olan bayram eyi deyişindeki sebebi şu Zilhicce'nin üzü şu. Bu yerde la yankusane deydi. Tevendeki ismi şu. Bu ikki aynınki üzü kemimaydı. Bu kemimaydı degan gap. Bunu da ulemalarımız naicik tushunchadan qildi. Yani bayramnınki ikkinchi ikki ram bayramning ikki oyining o'zi kemimaydi. Kemimaydi degan Alloh taolo osmon zaminni yaratgan vaqtida 12 oy qilib yaratgan. 12 oy qilib yaratgan degan endi oyatga asosan shu chani o'zida qandoq bo'ladi ana oyniki bir oyning tugab chiqishining o'zi shu osmondagi hilol oyniki mana kichik chiqib yo'g'nab uni kichiklashdan iborat bo'lgan narsa shu bo'ladi. Bo'lgandan keyin agar u oyning o'zi mana 29 kun hokazo bo'lib qolgan bo'lsa, u chani o'zida Alloh ashlab barkat bu chani o'zida to'liq bo'lgan bo'ladi. Siz gumon qilib u chani o'zida voy 29 kun tutib qoldim, bu qandoq bo'ldi deb ko'nglingizda g'ash bir ishni shu qilmang degan nima u gap shu bo'ladi. Bu bir nima u bir xil tushunchadan iborat bo'lgan tushuncha shu. Endi yeni bir ma'nining o'zida man tövandagi elisim shu. Yeni bir ma'nining o'zida ya'ni bayramning ikki oyining o'zi kemmaydi degan gap. Ya'ni 2 oy bayramning 2 oyining o'zi bir yil kelgan vaqt o'zida birisi mana to'liq bo'lib, yeni birisi kam bo'ldigan ish shu bor. Ya'ni har ikkisi kemiyib 20-29 shu bo'lmaydi. Degan mushtah nima ko'z qarash shu bor. Yeni birisi bayramniki ikki oyining o'zi kemimaydi degan gap savob berish jihatda, ulug' jihatda kemimaydi. O'xshash. Nima degan gap? O'xshash degan gap. Ya'ni Ramzonniki oyi qandoq ulug' bo'lgan bo'lsa, mana Zilhajjaniki uyi, mana Zilhajjaniki oyniki o'zi shundoq nima ulug'. Ya'ni 10 oy, nima 10 kun, nima o valayal ashrin. Uningdek payg'ambar ana shu kunning o'zida eng nima qattiq eng afzal bir kunniki o'zicha yo'q. Men mush kunda ishning o'zi eng nima u ma min yawmin afzala nima ma min yawmin al amal degan men mush kunning o'zida eng katta amal qilgan bir kun shu yo'q deb payg'ambar shu degan. Unda bo'lgandan keyin savob berish jihatda har ikkalasi bir-birisiga nima qilmaydi, kemichi olmaydi. Har ikkisi o'xshash deb mundaq tushunadigan men olimlarimiz uchun bor ekan endi. Undan boshqa yine başka mushundaq ma'nichu bor. Yine har xil tushunadigan. Ya'ni 29 kun bo'lgan vaqt o'zida siz o'ylab qolmang, bu asosan ya'ni kemib qoldi ben ibodatdan bir oy tutolmay qolib qoldim Ramazonni deb bundaq ro'zani deb shu demang degan gapga asos nima qildi? Markaz qildi. Unda bo'lgandan keyin bayramniki ikkinchi kuni, bayramniki ikki oyining o'zi bu shar'iy tarafdan mushtaq degan bo'lgandan keyin biz shu vaqt o'zida qandoq deb hilolni ko'rgan bo'lsak shu vaqtda tutishimiz, qaysi vaqtda tugagan bo'lsa unga tugadi deb ko'ngil rasmiy ishinib, rasmiy to'liq bilan ado qildim deb hukm jihatda mana bu ahkam jihatini o'zida mushtaqchi qilishimiz shu kerak. Ko'nglimiz g'ash bo'lib qolmasin deydi. Dedi Abu Abdullah İmam Bukhari, dedi İshak ibn Rahivey. Va agar bo'lsa mana bu oyniki o'zi kam bo'pti. Kam bo'lib qolgan bo'lsa, u chang o'zida bu nim u tamam. Ya'ni kamil, men mukammal, men mushtah nima qiladi? Bo'ladi deb men İshak ibn Rahivey degan odam nima qilibdi? Mushtahchi u gapni shu debdi. Endi agar Ramazon oyini shu oyniki o'zi kamchilik bo'lib qolibdi yoki biror kun bir odam ya shak bo'lib yo bir ish bo'lib qolgan bo'lsa, u chang o'zida bu nima bo'lgan bo'ladi? Savobi komil bo'lgan bo'ladi. U savobning o'zi ya'ni Alloh taolo bir kun tutolmabsan yoki undaq qilsan bundaqchu demaydi. Unda bo'lgandan keyin agar shunday bir ish bo'lib qolgan bo'lsa, u chang o'zidan masalan baba tutib ketdi ekan mana shu kunning o'zida, ammo endi bir yerda eshilib nima qilibdi, u chang to'liq qilibdi, u chang ko'ribdi, maya ko'rinmabdi. Ko'ringan bo'lsa, voy oyodikilar tutibdi, bizniki kam bo'lib ketibdi, unda bo'lgandan keyin kam bo'lib qoldi bizniki dema. Nima u? Siz bu sherdiki mana har inson o'ziniki shu qilgan ibodatiga mana uni tirishish nima u mukallaf. Siz bu haqni topamiz tirishdingiz, mo'ja qoridingiz, nima qildingiz, havo tutib qoldi, uni sanadingiz. Oqidan bu qasam bo'lmadi. Qasam bo'lmagandan keyin u chan o'zida buniki o'zi inan aş tirishqanга asosan payg'ambar alayhi hadisiga bani bir odam tirishsa to'g'rini topsa ikki tirish Xatoni tap 2 savob bo'ldi. Xatoni topib qolsa bir savob bo'ladi degandek. Men mushu hadisaga asosan, ya'ni uniki to'liq bir shaklda nima qiladi? Savob men beriladi degan nima bo'lgan bo'ladi? Gapchu bo'lgan bo'ladi deydi endi. Mana bu. Yana ki ikkili ayninki o'zi, ikkili bayram ayning o'zi kamil naqs bo'ladi degan bu gapchu shu. O'sha tamom bo'ladi deymiz. Va dedi Muhammed la yectemiyani. Mana toplaşmaydı şu bayramning ikki eyi, mana bayramning ikki eyi, odatdagi shu ikkili ay nimadir kemtikdir. Kemtik holat nima qilmaydi, toplaşmaydi. Ya'ni ikkilisi ma ayniki o'zi, mana ma yilda ma Ramazon oyi 29 kun bo'lsa, shu yilniki aynida Qurban bayramының o'zimi Zilhajj oyining o'zi 29 bo'lgan ish shu yo'q. Birisi 29 bo'lsa, yana birisi 30, yana birisi 30 bo'lsa, birisi nima 20 degan shu gap shu bo'ladi deymiz endi. Mana naqs bo'lgan holatda to'planmaydi. Ya'ni har ikkilisi 29 yoki 29 kelmaydi. Ya kemiyip uçanızda bu adamın o'zi Ramazan'ı mundoq qilib qolgan bo'lsa, Zilhajj oyining o'zi mundoq bo'lgan ish shu bo'lmaydi. Chunki bunidan bular tajriba elib, ha, Ramazan'ı musha olib ketgan, endi ma Qurban bayramidagi haj oylaniki o'zidaman, men bundoq qilib demaydi. Chunki ular rasmiy uni nima berdi deymiz, uçanın o'zidan ahamiyat shu berdi deymiz, deydi endi. Endi shundoq Hindistonniki shundoq nihoyat lafzi qisqa undan bir ma'nini tushunmak nihoyat tez ish shu bo'ladi endi. Savob amalda ya'ni kemimaydi deydi. Shu endi. Ya'ni savob o'xshash deydi bu. Dedi İmam Buxoriy, Elsi qilib bizga Musaddat dedi o Musaddat. Elsi bizga Mu'tamir dedi Mu'tamir. Anladım ben İshak, İshak'tan, İshak'tan. İshak olsa Abdurrahman ibn Ebi Bekir'den. Bu adam olsa özünün atısının atısı olsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. O yine Elsi bayan qilib bana Musaddat dedi Musaddat. Elsi bayan qilib o'zlariga Mu'tamir. Mu'tamir olsa Halid Hazzadin dedi Halid. Xabar verdi bana Abdurrahman Ebi Bekir. Özünün atısından atısı olsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şehrani la yankusani şehra aydin. Ramzanı ve zulhiccetu dedi. Men ikki oy var. O kemimaydi. Nima qilmaydi o? Kemimaydi. Mana 30 kun tutsangiz to'liq tutgan bo'lasiz. 29 kun tutgan bo'lsin, to'liq tutgan bo'lasiz. Bu kemimaydi. Mana Zilhajjniki o'zi 29 kun hisoblab, masalan Zilqa'daning o'zi 29 deb hisoblab, qilsangizmi o'xshash. Mana bu 29 kun oy bo'lsa, yana mana o'xshash. 30 kunlik bo'lsa, ajil 30 kun bo'lib ekan. Majil nima uchun 29 kun bo'ldi emas. Har yil bir-birisiga nima qilmaydi, o'xshamaydi. O'xshamagandan keyin u chog'ingizda hech qanday vaqtda kamlik holati shu bo'lmaydi. Ya'ni u oy qavm bayramning ikki nimasi iyi. Bayramning ikki iyi degan qavm Ramazon va Zilhajjniki iyi. Hergiz shu kemimaydi. Buni shu o'qib qo'yinglar. Deb mushtaq nima qildi? Payg'ambar aleyhissalatu vesselam mushtaq shu dedi. Deydi endi. Bu yerde ulemalarımız daha cık talaş tartış qildi ekan bu shu mavzuning o'zida. Yani ba'zanlar fazilatda kamchil bo'lmaydi. Qandaq Ramazon ulug' oy bo'lgandek, men bir ibodat natijasi va savob bergandek, men Zilhajja oyiniki o'zim uchun shundoq. Chunki uni bir farz bo'lgan ibodat qildi oyning ichida men. Men bu deb nima qildigan gap, qaraydigan gap. Yani her ikkisi birlikte kemimaydi. Yani bir ayniki o'zi bir bay Ramazon mesela 29 bo'lgan bo'lsa, mana a Zilhajjniki ay 30 kun bo'lishi mumkin. Bunda ish bo'lmaydi deb uni nima qiladi? Qaraydi. Endi savob kemimaydi deganlikning o'zi salaf ulamolarimiznikki ko'pinisi buni asos qiladi ekan. Savob jihat har ikkisi nima o'xshash. Deb bunda nima qildi ekan? Qaraydi ekan. Babu kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem la nektubu ve la nehsebu ve la nehsubu. Şimdi bu Peygamber aleyhisselatü vesselam dedi ki biz yazamayız, yani yazmayız ve hesaplamayız. Bu yerde biz emdi nektubu diyen ketebe diyen yazdı mazi. Yaktubu diyen yazıdu. Biz şurada okuduk kan nehvide. Yazıdu oğan diken nektubu diyen yazımız diyen gap. Onunki beşiğe yazımız gene bundaki yazımız diyen gap oldu. Ama bunun beşiğe la ne ekersek uçan ne oldu? Nepininki yüzü oldu ki la nektubu diyen yazmayımız diyen gap. Peygamber sallam ne diyen gap olacağını zaman ma mənine itip kalsa. Peygamber sallam sözü ki biz yazmayımız. Yani biz Müslümanlar bir naz yezip bunda kılıç bombaydı diyen gap çıkıyor. Biz yazmayımız degandikin mo'min odamning o'zi biz musulmonlar umum Muhammad yezishga bo'lmaydi, hey insonlar degan gap bo'ladi. Lekin bu ma'nini undaqcha iroda qilmaymiz. Nima degan gap? Meni oyatimiz degandek. Payg'ambar alayhisalom deydiki, mana biz yazolmaymiz. Bu arabchada ham deb yazolmaymiz, yazmaymiz, yezyotmaymiz degan gapning o'zini har ma'nining o'zi bir lafz ishlatildi. Nima ishlatildi? La naktubu deb ishlatildi. Ama bizim Uygur tilda nima deydi o? Yazmaymiz. Yani bundaki yazmaymiz. Yazolmaymiz. Bunun için yezish bunda kuchimiz yo'q ya qilolmaymiz. Ya bir ish to'sqinlik oldu. Yoki yezyotmaymiz. Mana hozir boshlab bunda yezyotmaymiz. Hozir shu to'xtab qoldik degan tu ma'nida. Buning uchun bizniki Uyg'ur tilda buni tarjima qilishda meningcha biz yazolmaymiz, yazmaymiz degani biz yazolmaymiz. Nimishqa? Meni aviyandiki meni to'g'ri. Chunki men deyilayotgan gapga. Yazolmaymiz degan biz şu vaqt o'zida yezish va o'qishdan iborat bo'lgan bu narsaning o'zi umumiylik bütün insoniyatda omdi. Omdi. Bo'libmi arablarniki nimasi chorvachilar ular. Hech qanday o'rganish nimasi yo'qdi. Shu vaqt o'zida Payg'ambar alayhisalom o'ziniki shu yashagan davrdagi insonlarga xitob qilib, biz hozircha bu ishni shu yozolmaymiz. Ammo yozolmaymiz deb qo'l qo'shib turamdi, yo'q. Nimishqa? Qur'oni Karimda Iqro degan oyat tushgan. Buni xilof. Uning uchun biz şu vaqtning o'zidagi insonlarning amaliy ahvoliga qarab deydi Payg'ambar alayhisalom, biz yozolmaymiz. Az yezib, ma ay manchik o'g'an bo'ldi, 10 yil oldin mandaq o'g'an bo'ldi, manda bo'ldi deb buni yezish orqali mana maktub işte yeziqchilik bu ishni biz hozir qilolmaymiz. Ma insonlar. Va ina biz nima qilolmaymiz? Hisoblayolmaymiz. Hisob degan gap nima gap? Meni hisoblayolmaymiz degandek bir ikkini to'rtga qo'shsa ancha bo'ldi degan emas matematikniki. Bu yerda inchki hisob bo'lgan, mana astronomiya ilmidan iborat bo'lgan biz buni uchun qilolmaymiz. Chunki bularniki ichida bundan bir ish yo'q. Yo'q bo'lgan bu ishni qilolmaymiz degan gap. Unda bo'lganki buning ichida shu vaqt o'zida bor tug'in. Masalan Payg'ambar alayhisalomniki vahiy tushgan vaqt o'zida Payg'ambar alayhisalom vahiyni yozadigan mushunda kotiblar bor tug'in desa oz. Oz bo'lgandan keyin Payg'ambar alayhisalom shuni qarab, oz bo'lgandan keyin umumiy ahvollarga qarab shu mush gapni shu degan. Endi shu vaqt o'zida mana munajjim odamlar bor tug'in. Uni Payg'ambar alayhisalom u vaqt o'zida bo'lsin oz. Bir ikki tal batı qolgani yo'q. Men shu itibar bilan bu Ramazan'ın iborat bo'lgan, ro'zani iborat bo'lgan farzni o'zi umumiylik ummatga shu qartiqlik. Unda bo'lgandan keyin boyagi insonlar biz qilolmaymiz, mushtaq qilolmaymiz, hisoblayolmaymiz inchikilab. Unda bo'lgandan keyin qandaq qilinglar? Hisoblab mushtaq qilolmagandan keyin bu inchik qattiq bundaq mushkul ishni qilmay, oddiy ishni qilib, sizlar ko'ziga ko'rsanglar tutinglar, ko'rmasanglar tutmanglar degan bu buyruqni shu qiliqlik. Muşu üstüdeki nima u bak. Unda bo'lgandan keyin buni agar yozadigan, chijiydigan, mana hisoblaydigan bir xil holatdagi nasl kelsa qanday bo'ladi? Mana hozirgi davrda. Bu yerda asos maqsad oyni ko'rishlik asos maqsad nima qilish? Ramazon oyiniki kirishni bilish. Unda bo'lgandan keyin ko'rsima shuni biladi, shuni o'qidi. Matematik yoki astronomiya ilmi orqali buni hisoblasimi, shuniki kirganligini biladi. Har ikkilisi yo'li boshqa bo'lgan asos g'oya nima bir. Unda bo'lgandan keyin mana agar hozirgi davrimizdagidek masalan 2 yil yo 3 yil bir qancha yil oldin hisoblagan bo'lsa, bunda falan degan bo'lsa, o'shanda bir qancha tajriba asosida to'g'ri kelgan bo'lsa, o'shanda shu u durust. Endi shundoq bo'lsin, Payg'ambar alayhissalatu vassalamniki ko'rgan vaqtni o'zida tutinglar, ko'rgan vaqtni o'zi Ramazonni tamomlanglar degandan keyin ko'zimizda ko'rgunimiz nima u? Eng yaxshi deb shu qaraymiz. Dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nima? Dedi İmam Bukhari, hadis bayan qilib berdi bizlarga Adem. Dedi Adem, hadis bayan qildi bizlarga mana Şobe, dedi Şobe, hadis bayan qildi Esved ibn Qays. Bu adam dedi bu adam, hadis bayan qildi bizga Said ibn Amr. Shunda deb cezme bu Said meni anladı İbn Ömer radıyallahu ta'ala anhu'dan. İbn Ömer olsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rivayet kıldı. Şunda deb ki Peygamber dedi. İnne ummetun ummiyetun la nektubu ve la nahsubu. Eşşehru hakaza ve hakaza. Yani merreten tis'eten ve işrine ve merreten salasin depti. Min hazır duvatkan mezmun aynen keldi bu. Peygamber şuna deydi. Cezmen biz kim? Meğer biz degandik bütün umum Müslüman emas kıyamet kişilik. Çünkü unda deb qalsa hozirgi bütün musulmonlarning hammasi johil, yani xat yozishni bilmaydigan, hisob bilmaydigan degan bo'lamda bo'lmaydi. Ham payg'ambar alayhisalomning ham Qur'oni Karim oyatga asosan bu zid. Siz o'qimang, bilmang degan nodonkan, ah nima ekan bu johilkan degan gap chiqib qoladi. Lekin islom dinimiz nima u? O'qinglar, bilinglar, o'rganinglar, olim bo'linglar, nodonchilik qilmanglar deydi. Unda bo'lgandiki biz deydi bu yerdagi innodin murad payg'ambar alayhisalom shu davrdagi shu kishilar murad, shu arablar. Çünkü şu Araplar şundak demdi o. Çünkü ummi. Peygamber şuna dedi ki cezmen biz bir ümmettir. Yani bir halk, millet. Mayat ümmetin mes millet degan gap. Bu yerda ümmetniki ma'nisiniki o'zi mana ikki ma'ni keladi. Birisi din ma'nida. Din ma'nida kelgan vaqt o'zida İbrahim alayhissalomniki millati va hokazo deymiz. U chog'da din ma'nida keladi. Endi bir ma'nining o'zi ummat, ya'ni qavmiyat degan ma'nida keladi. Bu kelgan joyi qarab nima qilamiz, u chog'da shu bilamiz. Cezmen biz bir ümmettir. Yani dinde degan olmaydi buni. Yani bir nimadir o? Peygamber Aleyhisselam o'zining arab millati xitob qilgandan keyin arab millati hozir biz bir millat bo'lib ummiyga mansub bo'lgan. Onadan tug'ilmaga mansub bo'lgan yozishni, o'qishni, hisoblab matematikalik inchika astronomiya bilan osmon pilotlik nimalarni hisoblash bilmaydigan bir xalq. Bilmaydigan xalq. Agar unda bo'lib qolsa qanday qildi? Nima gapning mafhum muxolifi chiqsa, u chog'imizda agar mana bir narsa biladigan, yozadigan, hisoblaydigan bundaq ma'lumotli insonlar bo'lgan vaqtingizda, u chog'ingizda siz u oyniki hilolni chiqqan chiqman buni hisoblang degan gap chiqadi. Shuning bilan biz mushtaq bo'lganni qanday qilamiz deydi Payg'ambar alayhisalom izohlab texima. La naktubu va la nahsubu. Biz yozamaymiz. Yazmaymiz emas, yozamaymiz. Chunki u chog'imizda o'rgitish va o'rganish taraqqiy qilmagan. Bilmaydigan tabi. Va ina nima u? Hisoblayolmaymiz. Yani bu yerda hisoblamaymiz degan odatdagi işte elim setim va kishiniki pul hisoblash u emas. Bu yerni ko'z tutmagan. Bu nimani ko'z tutmoqchi? Men astronomiya ilmidan iborat bo'lgan. Men ma yulduz mayag'uz mandaq bo'ldi, ajir mandaq, andaq mandaq mandaq bo'ldi degan inchki hisoblar. Men bu narsani o'zi biz qilolmaymiz. Chunki bizning ichimizda bundaq bir narsa hozircha yo'q. Demakchi. Hozircha yo'q. Unda bo'lgandan keyin emsa, unda bo'lgandan keyin bu odamlar emsa yo'q bo'lganlik, uqmaganlik gap shu turamda yo'q. Qanday qiling deydi Payg'ambar alayhisalom oxiridan. Oy degan men mushtaq mushtaq bo'ldi. Yani mushtaq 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 bo'ldi. Ya'ni degani, ya'ni bir qator 29 kun bo'ladi, yana bir yili 30 kun bo'ladi. Unda bo'lgandan keyin boshqa hadisga nima qilsa, shu oyniki o'zi siz ko'rgan vaqtda tutinglar. Eng oddiy hammani ko'ra olaysiz, voy qilolmayman degan ish yo'q. Mana u oyniki o'zini mana tugaganligini ko'rgan vaqt o'zida Ramazon oyi tugabdi deb, uniki Shavvolning hilol chiqqan vaqt o'zida Ramazon tugatinglar deb mushtaqchi nima qildi? Dedi deydi endi. Endi men mushu gapniki o'zi men har yili bo'ldi. Har yil bo'lgan gap. Ammo Imom Buxoriy rahmatullohi alayhiniki bu to'g'riliq bir qancha hadis rivoyat qildi. Ammo boshqa hadis yo'q. Ammo bu İmam Buxoriydan boshqa men Termiziy, Nasaiy qatorliq olimlarning o'zi buni kengarib, men mushtaq ko'rsam tutinglar, mundaq qiling degan hadislar chu jiq. İmam Buxoriyniki o'zligi shartiga sahih deb bakatga shartga tushgan hadis bir qancha ekan. Unda bo'lgandan keyin mushuni asos qilib boqin yani. Bu nimani bildirdi hozir mesela bo'ladi. Bu yerda biz ummiyga mansub bo'lgan bir ummat debdi. Bu ummiy degan davomli mushtaq bo'lamiz degan gapmi? Yo'q, undaq emas. Ya'ni shu vaqtning o'zi degan gap. Unda bo'lgandan keyin bu ummiylik, bu yerda yeziqchilik va o'qishdan iborat bo'lgan, bilmasdan iborat bo'lgan bu narsani o'zi tugab ketgan vaqt o'zida bu shu uni uchun xitob qilingan emas. Bu yerdə Qur'anda o'qinglar, Peygamber o'qinglar degandan keyin bu tugaydi degan gap. Ya'ni vaqtincha degan gap bo'ldi. Vaqtincha o'zi shu Ramazon oyini kirdi ya chiqdi deganligida shu ko'zinglar ko'rib nima qilinglar, o'sha o'zidan tutinglar deb shu xitob qiliqlik. Ammo buniki o'zini yana hozir takrorlab ketdik. Yana buniki o'zini matematik hisobida bo'lgan bo'lsa, u o'zi qanday qilamiz? Andan keyin hisoblab bir yil ya 2 yil oldingi hisoblab bu yuqorigi tajribaga asosan yana yozib qoldirib qo'yib, undan keyin astronomiya ilminiki o'zi agar tutadigan bir guruh bo'lgan bo'lsa, har davlatning bor masalan hozir davlatimizda. Men shu vaqt o'zida buniki ashundaqqan bo'lsa, buniga men ma ay chiqdi, munda desichu bo'ladi degan ne bo'ladi, gapchu bo'ladi. Bu nima bo'ladi? Gap bo'ladi. Ya'ni dinimizningki o'zini nima qilish kerak? To'g'ri bir shaklda tushunish kerak. Nihoyat oddiy emas. To'g'ri, payg'ambar alayhissalom qiyomatga nima u payg'ambar? Payg'ambar bo'lgandan keyin qiyomatga qandoq bo'lib qandoq emas. Uning uchun bu zotniki qiyomatga bo'lgan so'zning o'zi rost. Biz agar bu narsa undaq demasak, payg'ambar qo'pib endi voy ummatni ummiyin debdi ekan, endi deb o'qima desak bo'lamda la naktubu va la nahsubu degandan keyin matematik va uni boshqa yoziqchidan iborat bo'lgan bu ilmni shu o'rganma degan bo'lamdi. Kim deydi buni? Hech kim demaydi. Shu bu o'limanimiz ma elsa qaratgan yeri payg'ambarimiz davridagi insonlar qaratgan gap. Bu unidagi insonlar qaratgan gap shu emas. Deb nima qiladi? Qaraydi. Shunga İslam dinimizin ahkamı, ibadet hem asan bo'lgan. Oson ish har davrga loyiq. U davrni ko'z ko'rib biladi ekan. Keyingi davrimizda taraqqiy qilib, bu hamma narsa taraqqiy qilib topib ketgan bo'lsa, u chog'imizda maxsus kechimi kunduz tekshirgan odam bor ekan. U chog'imizda ulug' nisbatan oson. Olsa bunu qolgan shuni bir ishonib, shu u yerda havo tutib qolgan qandoq qilamiz, qandoq qilmaymiz, qancha odam guvohligini mana u qabul qilamiz. Agar u odam yolg'iz ko'rib, boshqa odam nima qilmasa, u odam qandoq qildi deganning ustida tafsili mana fiqh kitobi bu gapni shu deyiladi. Bu gapni qildi deyiladi endi. Babun la yutaqaddamu Ramazanu bi savmi yawmin ve la yawmayn. Mana bu bir babdır. İlgari qilmaydi Ramazanni bir kunlik ro'za tutish bilan va 2 kunlik ro'za tutishdan ilgari qilmaydi. Ya'ni Ramazon falon kuni bo'ldi deb opiriblar, uni bir kun bo'lib ro'za tutib deb, uni ya 2 kun bo'lib ro'za tutish qat'iy bo'lmaydi. Buni diqqat qilish kerak. Dedi İmam Bukhari, Hadis payg'ambarimiz Muslim ibn İbrahim, dedi Muslim, Hadis payg'ambarimiz İşam, dedi İşam, Hadis payg'ambarimizga Yahya ibn Abi Kasir, bu adam olsa Abi Salme'den, Abi Salme olsa Abi Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu'dan. Bu adam olsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rivayet qildi, dedi Peygamber. Qat'iy ilgari qilmasin, sening biringlar Ramazonga bir kunni ro'za tutib yoki 2 kunni ro'za tutib ilgari chiq qilmasin. Voy endi men ati Ramazon o'g'illik bo'lib, men ati bir Ramazon tutab, bir kun burun tutib Ramazonni degan ishni chiq qilmasin. Chunki İslam dinimizde Allah Teala buyurgan buyruqniki cezmen bir ölçem var. Bu ölçemde bir ayzık mayzık bup ketişçi bo'lmaydi. Men taqvo oldum deb, lahva bo'lib, uçanızı Ramazon kömek Ramazon tutup oladigan. Bunda ishni qilishlik o'zi bu ahli kitobdan iborat olan ozg'unlarning ishi. Mana xristianlar hokazo ashtaq qildi. Voy biz taqvo bo'lib ketdik deb bo'lmagan ishni qo'shib olib anadi ekan bir qancha gapni cho'q qildi. Buni payg'ambar nihoyat nima qilgan? Buni shu to'sgan. Bu qat'iy bo'lmaydi deb. Ham tilka hududulloh Allohniki har bir buyrug'uniki muayyan doiraning ichida oladigan bir o'lcham bor. Bir ay dedi, bir ay tutasiz. 20 kun dedi, 20 kun tutasiz. Mana vaqtim falan deysiz, shu vaqtda qilasiz. Men taqvo bo'lib ketdim deb uni eshitib ketsangiz, o'sha lahva bo'lib islom mana dinimizniki ahkomini burmalagan, o'zgartgan bo'ladi yahudidek. Bu nima emas, u durustchu emas. Migar shuki bo'lgan bir adamiki berdi ro'za tutdi, o'ziniki ro'zasini. Yani burun tartib defli ro'za tutib etibdi. Tutayotgan bo'lsa mesela çarşamba günü, perşembe günü mayli, dushanba, perşembe günü deydi. Har kuni shu ro'za tutgan har haftada. Tutgandan keyin o'chan o'zida qanday qilibdi ya seshanba kuniga, juma kuniga ram nima qilibdi. O'chan o'zida mana u kuniki o'ziga mana Ramazon to'g'ri kelib ketdi. Juma kuni to'g'ri kelib ketdi. O'chan o'zida mayli o'chan o'zida burun tutib qolgan bo'lgandan keyin. Yoki seshanba kuni to'g'ri kelib ketdi, dushanba kuni tutib kelib ekan. O'chan o'zida dushanba kuni tutsa hech qanday nima yo'q, chataqchi yo'q. Pes o'chan o'zida bu odamning o'zi shu kunni o'zi nima qilsin, ro'za tutsin deb mushtaqchi dedi dedi. Anda ondan keyin men oldingi darsimizda shak kunning o'zida bundoq tutishga bo'lmaydi. Men shak kunning o'zida agar ay kuyib qolgan bo'lsam, men shuni bo'lsin. Bo'lmasa bo'lmasa shu chaq durust emas. Bu nima u xato. Uning bo'ldi bu to'g'ri qani 7-8 5-6 xil nima bor. Mana bu shakkis qanday bo'ladi, manda bo'lsa manda bo'ladi deb. Bizniki Hanifi mazhabning o'zida, mana ko'p sonli ulamolarimizning o'zida buni bundaq qilsa bo'lmaydi deydi. Bundaq qilsa bo'lmaydi deydi. Ammo ba'zi ulamolarimizki nazdiki o'zida bizning Hanifi mazhabda mushla odat qilib qolgan bo'lsa, uchan o'zi tutsa bo'ladi deb nima qiladi? Qaraqliq. Va axiru da'vana elhamdülillahi robbil alamin.